Bueno, esta fue mi última fogata en la casa de Camino Carrasco. Me quedó para el recuerdo, lo quise compartir con ustedes. En la casa de Camino Carrasco que viví desde agosto del 2008. Un montón de años. Y bueno, la verdad que hoy está muy frío y lloviendo. Y qué fortuna que tienen aquellos que tienen un hogar, una casa, aquellos que no están en la calle, aquellos que tienen un techo y que están seguros y protegidos. Esa es una gran fortuna. Bueno, gente, a seguirla luchando. Me voy y les dejo estas imágenes de este fueguito. Estas imágenes que van a salir en, creo yo, 2 días. Y qué bueno. En brasitas uruguayas. Y acá, no sé si ven lo que yo veo, se forma como una especie en esta parte. Bueno, miren para adelante, va a ver que se muestra como una carita de león. Y ese soy yo, un león que la lucha todos los días y no arruga, no bajo los brazos. Y a pesar de todo sigo adelante y no me rindo. Les mando un abrazo grande para todos, los quiero mucho, hasta siempre.